Kita tuh kayak robot ya, kerja, pulang, tidur, repeat. Tapi nggak selalu kayak gitu juga loh. Di Akol Store nggak cuma soal jualan yang makin rame, tapi juga ngingetin lagi, tanpa orang-orang ini yang begadang sampai subuh, nyiapin jas hujan sampai ribuan pesanan, ngadepin berbagai customer, bikin konten setiap hari, nggak akan ada Akol yang sekarang. Terima kasih buat kalian semua tim Akol, mulai dari Tyler, admin, finance, finishing, content creator, semua yang kerjanya kadang nggak kelihatan, tapi dampaknya besar banget. Terima kasih juga buat kamu yang sudah setia pakai jas hujan Akol. Pokoknya kalau hujan, ingat Akol.